just up in glory land. We live eternally. The saints on every hand are shouting victory. Their song of sweetest grace drifts from heaven's shore, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. And I can't feel at home in this world anymore. Amin. Haleluya. Banyak. Di sini ada Gema Kelabat yang senior yang saya kenal. Ada Om Weni Maramis, dan Om Edi Slat. Boleh kita bincang-bincang? Ini dari kita kecil, Gema Kelabat itu ada DP kaset. Dulu kaset tuh nggak ada CD, kaset. Itu tahun berapa Gema Kelabat resmi jadi grup nyanyi? Kira-kira. Kebetulan ini pimpinannya, jadi mesti pimpinannya yang jawab tahun berapa. Mudah-mudahan masih ingat, soalnya sudah terlalu lama sekali toh. Kira-kira tahun berapa? Paling tidak lebih 10 tahun yang lalu. Cuman tepatnya mesti ketua yang Oke, ada ketua sampaikan itu. Ada ketua. Mantap. Saya ingat tahun 1998. Siapa yang lahir 98 di sini? Ada yang kelahiran 1998? Rafa lahir tahun berapa? 2008. Belum ada lahir, Rafa. Belum lahir Rafa. Saat itu terjadi kerusuhan di Jakarta. Ya, mulai bulan Mei, kemudian sampai bulan Oktober gitu. Ya, di bulan-bulan Oktober itulah kita kumpul di puncak, ya, di puncak, dan disitulah Gema Kelabat resmi berdiri hidup sampai sekarang. Amin, haleluya. Gema Kelabat. Kenapa Kelabat Om? Kelabat kan cuma ada di Manado. Kenapa Kelabat maksudnya? Apa histori dari Gema Kelabat? Ya mungkin banyak daripada anggotanya ini berasal dari Universitas Kelabat. Dan saya ingat awalnya kita dipanggil pada waktu ceramahnya Pendeta Misa di KKR. Dipanggil begitu. Saya sebenarnya nggak tahu menyanyi. Terus terang nggak tahu menyanyi. Tapi tadi justru itu karena Gema Kelabat. Jadi karena dilatih terus di Gema Kelabat. Oh gitu ya? Jadi bisa, ya. Suara 4 bahkan sedikit suara 5. Nah, jadi saya merasa berterima kasih kepada orang-orang tua kita ini. Kita kan masih muda. Oh, masih muda yang soalnya. melatih orang itu. Ada satu lagi sebenarnya ada Handri Sigar yang pimpinan yang melatih kami untuk menyanyi. Karena kalau orang lihat di foto sana, di foto yang di samping AC itu kan senior Gema Kelabat semua di situ. Betul, walaupun ada berapa yang mendahului di sana. Oh iya. Kasihan. Jadi saya terus terang berterima kasih khususnya kepada Bapak Edi Slat ini yang merekrut kami ini sebagai anggota-anggota Gema Kelabat dan terbentuk dan sampai sekarang seperti tadi. Bahkan bisa menarik anggota The Brothers ini untuk masuk di Gema Kelabat. Dan memang mereka adalah alumni dari Unclub. Dan itulah sampai namanya Gema Kelabat. Karena Unclub itu di bawah Gunung Kelabat. Dan namanya Universitas Kelabat. Begitu. Baru tahu ya? Jadi itulah latar belakangnya. Kita dengar ada satu penyanyi yang mau daftar tapi Om nggak terima. Dia sekarang main keyboard. Itu sejarahnya jangan bilang sekarang. Nggak usah diceritakan. Kalau dia pulang bahaya.
Jadi Oke. biar dulu dia. Jadi terang panggil Gema Kelabat yang lain, Ya boleh, mari. Gema Kelabat yang lain. Walaupun sebenarnya Selama nggak menyanyi. sebenarnya belum lengkap orang, Iya, tapi belum dengan lengkap. tidak lengkap aja, so bagus toh. Amin. Amin. Oke.